Ini alasannya kenapa Sepang selalu digunakan untuk pre-season test MotoGP. Lengkap, sirkuit ini besar, treknya lebar, punya 2 long straight. Nih, yang ini. So, oleh itu, mereka mencari satu venue luar daripada negara Europe dan mereka memilih Malaysia juga jentera ni. So, mereka ada idea ni. 2 hari test. Oh hai, oh halo, hai semuanya. Apa kabar kalian hari ini? Kembali lagi bersama Sari. Semoga kalian tetap dalam keadaan sehat, baik-baik saja ya, dimanapun kalian berada. Oke teman-teman, nah Sehari akhir-akhir ini mendapatkan informasi dan juga ini beritanya viral juga ya, juga yang membincangkan bahwa teman-teman rider ataupun pembalap terkenal di dunia ini dikabarkan itu memilih Malaysia, yaitu sirkuit di Sepang. Nah, kenapa ya harus di Sepang? Padahal kan banyak juga di negara-negara luar sana ya, contohnya di Australia, di Jepang lagi. Nah, ada juga di Indonesia ya kan, di Mandalika baru saja diresmikan 2021. Tapi mereka ini semuanya itu malah memilih Sepang pula. Kenapa ya? Kenapa harus Malaysia? Oke teman-teman, nah di video kali ini kita akan mendengarkan alasan-alasan daripada mereka ini. Dan yang video pertama nanti alasan daripada orang Indonesia akan menjawabnya. Nanti juga alasan-alasan daripada rider dunia ini. Buat kalian yang penasaran, nah Sari juga penasaran ya, kenapa harus Malaysia, kenapa harus Sepang. Oke teman-teman, so mari kita dengarkan penjelasannya. Cum. Ini alasannya kenapa Sepang selalu digunakan untuk pre-season test MotoGP. Ada 2 alasan. Alasan yang pertama karena lokasi Sepang International Circuit ini berdekatan dengan KLIA, untuk urusan logistik jadi lebih mudah dan lebih praktis. Yang kedua, Sepang adalah sirkuit yang bisa dibilang lengkap. Sirkuit ini besar, treknya lebar, punya 2 long straight. Nih, yang ini. Nah, 2 long straight ini berguna untuk apa? Untuk ngetes kekuatan dari motor MotoGP, powernya, top speednya. Ini bisa digeber di 2 long straight ini. Terus Sepang juga punya kombinasi corner yang bisa melihat apakah motor MotoGP ini punya agility yang bagus. Jadi seperti yang ini contohnya, di sini bisa dilihat change of directionnya. Si motor ini seperti apa, bagus apa enggak? Karena motor MotoGP bukan hanya perlu cepat, kencang dan juga powerful, tapi bisa belok atau enggak, punya agility yang bagus atau enggak. Cornering itu penting. Jadi dengan semua faktor ini dianggap bahwa semua tim akan punya data-data yang cukup banyak dan lengkap dalam pengembangan motor. Nah, kalau pengen tahu lebih lengkapnya lagi, nonton Pedok Talk, aku cerita banyak di sana. Nah ternyata itu tadi ya beberapa alasan menurut kakak ini adalah orang Indonesia kenapa itu MotoGP itu selalu diadakan di Malaysia, yaitu di Sepang. Tempatnya yang strategis ya, fasilitas di sana itu sangat-sangat lengkap ya. Padahal ya setahu Sari ini Sepang ini cukup sudah lama juga ya, sudah dibuka seingat Sari pada tahun 1999 ya. Sudah 25 tahun ya. Itu yang cukup lama ya. Itu hari ya, waktu tahun 2021 seingat Sari, Mandalika, sirkuit Mandalika di Indonesia itu baru peresmian untuk dibuka. Banyak lah ya netizen-netizen yang berkomentar yang macam inilah, macam itulah. Karena di Malaysia, Sepang juga sebelumnya sudah ada, tapi di Indonesia baru-baru saja 2021. Kalau di Sepang 1999. Kita bacakan juga dulu beberapa komentarnya ya. Menarik sangat karena netizen Indonesia pun tak kalah juga berkomentar di sini. Netizen Malaysia juga ya, karena beritanya ini viral juga sampai ke sini. Berkomentar gini, "Masih ingatkah berita tagline Bos Sepang ketar-ketir?" Ya betul sekali, itu hari
ada banyak perbincangan kan, karena baru diresmikan Mandalika, padahal Sepang itu kan sudah lama sebelumnya. Ada yang mengatakan ketar-ketir lah, ketakutan lah gitu ya. Oke, nah ini ada satu komentar juga yang memberitahu alasannya. Katanya, tapi kebanyakan pelumba suka Sepang sebab cuaca yang sukar diramal. Kenapa ya teman-teman kalau sukar diramal membuat lumba ataupun rider itu suka? Nah ini Sari kurang mengerti ya. Mungkin kalau kalian ada yang suka yang macam ni atau kalian tahu jawabannya, kita lanjut ke video satunya lagi. Inilah alasan kenapa Malaysia yang dipilih, kenapa Sepang yang dipilih oleh pelumba ataupun pembalap daripada mancanegara itu. Buat kalian yang penasaran, ikutin ya video ini. Jom. Okay guys, hari ni abang akan terangkan korang apakah itu winter test, kenapa Sepang dijadikan sebagai venue untuk MotoGP melakukan winter test ataupun test pada jentera mereka. Seperti mana yang kita tahu, bulan 1, bulan 2, bulan 3 ni, negara-negara di Europe, contoh negara-negara di Spain, Itali dan sebagainya, mereka ni sekarang ni tengah mengalami musim sejuk lah. So kalau mereka nak buat test di negara Europe ni, mereka akan menghadapi masalah lah. So oleh itu mereka mencari satu venue luar daripada negara Europe dan mereka memilih Malaysia. So mereka memilih Malaysia untuk menjadi negara yang dijadikan sebagai venue untuk mereka membuat ujian pada motosikal mereka. So persoalan dia, apakah itu winter test? Okey, winter test ni sebenarnya dia bermula daripada tahun lepas sebenarnya. Pada hujung tahun lepas, selepas race di Valencia, kebanyakan rider ni mereka akan bertukar dia orang punya manufacturer, daripada Honda masuk ke Ducati, daripada Ducati masuk ke Honda, ada yang masuk ke Yamaha, ada yang masuk ke Aprilia dan sebagainya. So mereka juga memperkenalkan jentera yang baru. Kalau kita tengok kan, apabila mereka memperkenalkan jentera baru, mereka datang dengan beberapa idea, dengan beberapa setup atau tetapan pada rider dan juga jentera ni. So mereka ada idea ni, 2 hari test pada Valencia tu, mereka ada idea-idea yang tertentu yang mereka mahu guna atau mereka mahu perkenalkan pada perlumbahan yang akan datang. So tetapan-tetapan baru ni adalah untuk memastikan jentera mereka ni padu, jentera mereka ni dapat memberi saingan, jentera dapat memenangi kejuaraan MotoGP. So apabila mereka punya idea-idea ni, mereka telah develop motosikal ni. So apabila mereka telah develop motosikal ni, mereka tak boleh nak test motor ni sewenang-wenang dia. Contoh kan, macam Ducati nak test kat Itali ke, ataupun Honda nak test dekat Jepun ke, mereka tak boleh benda ni. Sebab apa? Untuk kita nak buat test pada motosikal Ducati ataupun motosikal MotoGP ni, mereka perlu mendapatkan kelulusan daripada Dorna. So oleh itu Dorna menetapkan mereka boleh develop dan mereka akan diklasifikasikan kepada beberapa grade. Mereka ada Team A, Team B dan Team C. Kalau Team C ni, mereka akan diberikan ekstra ruang untuk anda mendapat peluang untuk membuat test kepada jentera korang lebih daripada yang ditetapkan oleh official Dorna punya test. Sebab tu kalau kita tengok Honda, Yamaha, mereka boleh test jentera mereka di RS baru-baru ni, tetapi Ducati tak boleh, tetapi Aprilia tak boleh sebab mereka ni kelas A. Okey, itu klasifikasi kelas lah. So apabila mereka dah develop, mereka dah ada idea-idea ni, selepas November tahun lepas, mereka perlukan tempat yang mereka nak kena test. Sebab apa kena faham? Apabila kita ada idea-idea ni, kita kena test barang ni. Betul ke barang ni boleh bagi produce power? Betul ke motor ni lebih laju? Betul ke dia lebih senang untuk dikendali? So oleh itu Sepang dipilih. Kenapa Sepang dipilih? Korang kena faham, Sepang ni mempunyai apa orang panggil, dia punya layout yang sangat-sangat interesting. Pertama, daripada segi cuaca. Cuaca di Sepang ni memberikan kita heat ataupun haba yang cukup untuk mereka uji pada tayar, pada enjin, pada sistem coolant dan sebagainya, sistem brake dan sebagainya.
mereka juga dapat menguji enjin dia kan. Kau bayang daripada turn 15 pergi ke turn 1, daripada turn 14 pergi turn 15, kita ada 2 front straight yang mereka boleh uji jentera mereka daripada low RPM sampai ke high RPM. Bermakna mereka boleh tengok kuasa, top speed dan sebagainya daripada enjin, ratio enjin, gearbox dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok Malaysia ni, kita ada 4 braking point yang sangat-sangat tinggi. Contoh, turn 15 yang mana mereka perlu brake daripada 300 sampai ke 60-70 km sejam. Daripada turn 15 pergi ke turn 1, another braking point yang sangat tinggi. Mereka boleh test lagi di turn 4, boleh test lagi di turn 9. So mereka ni boleh collect data braking apabila mereka datang di Sepang ni lah. Dan kalau kita tengok juga di Sepang ni, kita ada elevation yang berbeza. Contoh, turn 4 mendaki bukit, masuk turn 4 turun ke turn 5 turun bukit pula, turn 9 mendaki bukit lagi, turn 13 14 turun bukit, turn 2 pergi ke turn 3 turun bukit. So kita ada elevation yang kita boleh uji kita punya Euro package dan juga kita punya suspension. Seterusnya kita ada low speed corner, kita ada high speed corner, turn 1 turn 2 low speed corner, kita ada turn high speed corner, turn 3 pergi ke turn 4, datang daripada turn 12 masuk ke turn 13. Ini semua high speed corner. Dan juga kalau kita tengok juga, kita ada beberapa corkscrew, kind of corkscrew lah, kalau kita tengok turn 1, turn 9. So ini semua package yang terdapat di Sepang International Circuit yang membolehkan Sepang ini dipilih sebagai venue yang sesuai untuk mereka menguji package yang mereka telah fikirkan ni kan. So seterusnya, kalau kita tengok lepas ni dah tak ada test, sehinggalah test sebelum perlumbaan di Qatar, iaitu last test, dan mereka akan membuat sedikit lagi modifikasi kecil, dan seterusnya Dorna akan seal motor kau dah tak boleh buat apa-apa lagi modifikasi, dan inilah setup yang kau nak dan tak nak kau akan pakai untuk kejuaraan MotoGP tahun 2024. So sebab itu tiga hari ni sangat penting. Sebab tu 3 hari ni sangat penting untuk MotoGP memastikan apa sahaja idea, apa sahaja benda yang mereka nak perkenalkan, mereka kena uji di sini. Rider preference dan sebagainya, mereka kena pastikan tetapan tu mereka buat di sini dan mereka buat satu final decision. Sebab apa, lepas ni dah tak boleh ubah dah. Alright. So seterusnya kalau kita tengok juga, Sepang ni dari segi logistik sangat-sangat dekat dengan Sepang International Circuit. Bermakna daripada segi logistik, membawa masuk jentera, rider, membawa masuk kru dan baratan alatan ni sangat-sangat mudah. So sangat-sangat menjimatkan mereka. Dan juga untuk Malaysia juga, Malaysia ni we are friendly country where kita mempermudahkan urusan-urusan mereka ni dari segi visa, dari segi permit, membawa masuk barang dan sebagainya, dari segi custom. So benda-benda inilah yang menyebabkan MotoGP memilih Sepang ni sebagai venue untuk mereka jadikan venue test ni, venue untuk mereka menguji jentera mereka ni, kan. Kita boleh lihat keberkesanan bagaimana contoh macam Ducati kan. Ducati ni dia bagi tahu mereka ada idea. Mereka ada idea yang mana mereka dah fikir last test dekat Valencia ni, mereka katakan kalau kita pakai beberapa alat ni ataupun Euro package ni, maka motor akan menjadi lebih laju kan, digembar-gemburkan dan sebagainya. So mereka cakap motor akan menjadi lebih laju, lebih stable, motor tidak mudah wheelie dan sebagainya. Dan hari ni kita dah boleh lihat 156 sub 156, a new record, walaupun is unofficial. Kena faham kenapa dia is unofficial, because it's a test. So semua track ni tak dimonitor lah dengan sensor dan sebagainya. Tetapi apa yang mereka boleh buktikan hari ni ialah mereka dah boleh dapat satu jentera yang laju 156 Sepang, bukan satu biji, 4 biji motor Ducati dah buat 156. Bagnaia, kita ada Jorge Martin, kita ada Alex Marquez, dan juga kita ada Enea Bastianini. Mereka dah buat 156 Kau pecah otak 156 di Sepang. Kau letak mana hati kau Tapi itulah, inilah kenapa pentingnya winter test. Ini adalah ayat-ayat yang pernah diberitahu oleh Rossi dia bagi tahu kalau kau boleh conquer Sepang, bermakna kau boleh conquer satu dunia punya track. Sebab layout Sepang ni sangat-sangat
padu dan sangat-sangat unik. So kalau kau boleh conquer Sepang, bermakna kau boleh conquer track di seluruh dunia. Alright, so abang harap abang dapat pun menjawab apakah itu winter test dan kenapa Sepang dipilih untuk menjadi venue winter test hari ini. Kalau ianya memberi korang manfaat, jangan lupa untuk like, share and comment. Alright. Hau liao miao miao ciao ciao. Mantap Pak Abu. Abang sayang korang. Assalamualaikum. Salam. Oke. Nah, itu tadi ya kenapa harus Malaysia yang menjadi pilihannya, yaitu di Sepang. Nah, tadi sudah dijelaskan beberapa di antaranya. Sebelum mereka bertanding, mesti mereka ada membuat inovasi, ide-ide supaya mereka motonya itu laju, cepat, strong ya kan. Mereka membuat ide-ide itu, membuat percobaan ataupun tes mereka di Sepang itu ya. Harus dites dulu sebelum kita bertanding kan teman-teman. Tadi juga dikatakannya sampai Rossi mengatakan kalau kalian sudah menguasai Sepang, kalian boleh kuasai sirkuit-sirkuit di dunia ini. Wah, berarti sudah hampir setara juga ya Sepang dengan sirkuit-sirkuit antar bangsa yang terkenal di dunia. Ini beberapa alasan sudah dibagi tahu ya. Contohnya, Sepang Airport juga dekat ya kan. Boleh senang rider-rider itu dekat saja ke sirkuit. Di Malaysia ini asal dokumen itu semuanya lengkap. Semuanya itu juga dipermudahkan urusannya. Soal membawa masuk barang-barangan, segi visa ataupun custom ya. Untuk barangan-barangan mereka itu dokumen lengkap, mereka akan mempermudahkan. Nah, itulah diantara kenapa mereka memilih Sepang ya untuk rider-rider ini. Untuk uji coba juga sangat strategis tempatnya ya. Jadi Sari baru tahu juga ya kenapa alasannya. Sebenarnya Sari belum pernah lagi masuk nonton MotoGP ataupun ke Sepang, tapi di dalamnya itu hanya lalu depannya saja. Semoga ada jodoh ya, boleh ke sana. Sari juga teringin juga nonton ya. Kalau kalian pernah ke Sepang ke teman-teman ataupun ke sirkuit-sirkuit daripada negara lain. Oke. Sirkuit di Malaysia ini sudah duluan ataupun sudah lama 1999, tapi kualitas, fasilitas ataupun yang ada di dalam sirkuit itu hanya itu membuat daya tarik oleh pembalap, rider, pelumba daripada mancanegara. So, tahniah untuk Malaysia ya. Terbaiklah. Baik, segitu saja video kali ini. Terima kasih untuk menonton. Jangan lupa buat kalian untuk support Sari dengan cara klik tombol subscribe-nya, tanda kalian sokong Sari. Tapi sebelum kita akhiri video ini, buat kalian yang belum join ataupun subscribe YouTube Sari, jangan lupa untuk subscribe sekarang supaya kalian tanda support Sari. Kita akan mencapai 100.000 subscriber. Mudah-mudahan tahun ini kita boleh mencapainya ya. Amin. Terima kasih sekali lagi. Sampai jumpa di next videonya. Bye.